Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hosanna. Thank you, Lord Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Your will be done, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Your will be done. Your will be done, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. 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 Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. A hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. A hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. A hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Tuzan Bawipa nih caan an kan zaangfah ṭhan i tuzan hi live nikhat zan Pathian bia a ruah ṭi ding in thazaang la ṭi ding tuzaan hi live ka van thlah khawh ṭhan i Bawipa nih tuzaan hi caan an kan serpiakmi a sunglawi tukmi zaan a si. Thiang Thlarau nih tuzaan ah fakpi in a ngaitu hna nan cung zongah rian a ṭuan lai i tuzaan ah fiannak, cawnpiaktu, fimchimtu, zumh khawhnak a takmi biatak chungah tuzaan ah mi tampi an luhpi hna lai. Amen. Thiang Thlarau nih tuzaan ah tampi an cawnpiak hna lai. Tuzaan ka thlahmi hi hmailei ah timhlamh khawhnak, hmailei ah Pathian duhning in nun khawhnak, vawlei he a ṭhen khawhnak, taksa, thinlung thlarau ding tein thianghlim tein biatak in thlarau le biatak in Pathian kan biak kan rianh khawhnak ding ca tuzaan a ngaimi vialte zong mi tampi an bawmh hna lai tiah tuzaan hi a hmasa bik ah van chim ka duhmi cu si. A dih dongh tiang caan na ngeih ahcun a dih dongh tiang ngeih khawh i zuam law timi kha tuzaan ah sawm kan duhmi hna cu si. Cun keimah hi live ka thlah tawn ah hin hawi dang bantukin video tawi tete tuah in minung tampi nih zoh kho hna sehlaw, minung tampi nih ngai kho hna sehlaw, minung tampi nih like hna seh, minung tampi nih zoh fuam hna seh ti khin keimah hi live a thlahmi ka si lo. Video zong a tuahmi ka si lo. I Pathian nih a ka fial ning cang te kha a um i atu bantuk i live ka thlah ahhin caan caan ah nazi pakhat hna ka chim. A caan caan ah nazi pahnih hna ka chim. A caan caan ah nazi pathum hna ka chim. Thiang Thlarau nih a ka hruai ning in, Thiang Thlarau nih a herh a ti ning in bia tampi a ka nolhter i bia tampi a ka chimter ahcun kai ruah lo ning piin bia kha ka chim lengmang. Kai ruah lo ning in a herh ti ning in Thiang Thlarau nih a ka hruai tikah saupi hna ka chim i mate khan hi life hi Bawipa nih social media hi keimah cu Bawipa nih pulpit bantukin hman ding ah a ka cawnpiak caah zarhkhat vuikhat biakinn i kan phak i pulpit te a bochan in thawngtha chim kha atu kan chan ah hin Thiang Thlarau nih keimah cu a ka fialmi ka si lo. Midang cu an fial men hna lai. Pulpit te lawngah pulpit te lawngah biakinn lawngah thawngtha chim hi an fial men hna lai. Hna lai. Keimah cu kha si loin social media hi pulpit ah hmang in a thiangmi hmun ah hmang in Pathian ram kauhnak ding ca le Satan ral dohnak ding ca le cawnpiaknak chimhhrinnak ding ca le hmailei a ra dingmi thil Bawipa nih a tuah dingmi thil kan ton hnga dingmi thil kha Pathian fale hna sinah phuang dingah ralrin pek dingah keimah cu pul social media hi pulpit bantukin hman dingah Bawipa nih a ka fial caah a caan a rem paoh ahcun Bawipa nih damnak a ka pek i atu bantukin chim khawhnak caan a ka zaangfah ahcun thawngṭha siseh Pathian biatak siseh vawlei ah thil a cangmi zong kha ka chim tawnnak si. Tuzaan zong a thiangmi hmun in Pathian bia chim ding in kai thawhnak cu si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun hawidang bantukin tawi tein a chim la le hawidang bantukin video a tuah la le mi nih caan pek hau loin an ngeih khawh la ti kha keimah cu fialmi ka si lo. Thawngṭha hi biatak kan theih khawhnak ding caah hin man tampi pek hau timi hi Laimi nih kan fiang lo. Thawngṭha chung i ummi thluachuah, thawngṭha hmual biatak hi kan co khawhnak ding caah caan kan pek hau, chawva kan pek hau, kan nun kan pek hau, kan zeizong te kan pek hau timi hi Laimi nih kan fiang lo. Laimi cu free lawng te, a fawilannak lawng te, a nomhnak leilam lawng te, khakha zumtu tampi nih kan ruah chihmi a si i keimah live ka thlah ahcun caan na pek khawh ahcun na ngeih khawh ahcun thluachuah tampi na co lai. Bawipa nih biatak chungah an hruai lai. Thiang Thlarau nih an cawnpiak lai. Asinain atu chan cu zoh ding a tam, tuah ding a tam, caan pek ding a tam i thil dang na pek i ve i atu zan i ka chimmi caan na pek khawh ve lo ahcun tampi na sung ve ko lai. Cucu keimah cu Bawipa nih a ka fialmi si. Caan a pe khomi hna ca thluachuah co hna seh. Bawipa caah a zeizong te thinlung duhnak in Pathian biatak a kawlmi a ṭamhalmi hna caah hin keimah cu fialmi ka si. Kan chimh cang na kha keimah cu mi tampi ca kawhmi ka si lo. Mi tampi caah fialmi ka si lo. Keimah cu mi tampi sinah rian ṭuan dingah fialmi ka si lo. Bawipa nih caan donghnak i ai chiahmi remnant a thimmi hna a pennak chungah luhpi a duhmi hna caah Pathian thimmi minung hna sinah thlahmi ka si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Facang ṭuan caan i a thei Jesuh nih thei tampi facang ṭuan caan a tlai khawhnak ding caah an tlai khawhnak ding caah thlahmi ka si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mi tampi biaknak minung hna ca thlahmi ka si lo. Mi tampi Khrih a thei lomi hna caah thlahmi ka si lo. Mi tampi Bawipa, Bawipa a timi hna caah thlahmi ka si lo. Mi tampi Baibal aa tlaihmi Pathian kong a theimi hna caah thlahmi ka si lo. Keimah cu caan donghnak i Pathian nih ai chiahmi hna Pathian nih caan donghnak ah ngaknu fim panga bantukin amen Mara holh cun remnant remnant ai chiahmi hna ai chiahmi hna ca keimah cu thlahmi ka si i thawngṭha ka chim zong bia ka bia ka phuan zong ca ka ṭial zong ah minung duhnak le vawlei sining kal ning in bia kan chim lonak kan kal lonak hi a si ti zong kha tuzan ah van nolh ṭhan ka van duh. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun live ka thla hin caan na pek khawh ve hau. Pathian biatak cu co na duh ahcun thluachuah a chung i ummi a thawtnak Pathian bia chung i ummi thluachuahnak ngeih na duh ahcun thil dang tampin na hlawt a hau ve. Na re theih hau, caan na pek hau, na mit kuh zong a hrah hau. Taksa nih a duh lomi a harsatnak kha nai thim hau. A nuamhnak lam cu, a kaumi lam cu, mi tampi nih an zulh fuammi lam cu kan chimh. Biatak um lo. Amen. Biatak um lo. Thluachuah a um lo. Fawi tuk in thawngṭha Pathian na kawl i a rian na ṭuan ahcun biatak na nunnak ah a um lai lo. Dinnak zong na nunnak ah a um lai lo. Thluachuah zong na co kho lai lo. Na comi thluachuah hi mi tampi nih an co khawhmi kha a si ve ko lai. Mi tampi nih an ngeih khawhmi kha na ngeih vemi a si ko lai. Pathian sin a rami a thukmi a sangmi thluachuah na co kho lai lo. Cucaah cun khamhnak cu Lai miphun nih kan pemh khawh lomi cu khamhnak cu a lak tein kan hmuh caah hin khamhnak chung i a ummi thluachuah biatak a thukmi thil, a ṭhawngmi thil hna hi fawi tuk in free in ngah hi kan tim. Khakha Satan hlennak a si. Bawipa duhmi hruaimi a si lo. Khamhnak zungzal nunnak cu Pathian nih a tuah cang caah na zumh i kha an tuahpiakmi na zumh ahcun na co khawh men ko lai. Nain a zummi paoh zong hi khamh an si lo cu. Pathian nih a tuahmi, Pathian nih a tuahmi zumhnak, a duhmi zumhnak a khengmi hna lawng nih hin khamhnak an co fawn cu. Khamhnak hi a lak a si kan ti i thawngṭha hi man ngei loin Jesuh hi man ngei loin kan hmuh. Cucu a poi taktak mi si. Jesuh kan hmuhmi khi man a ngei lo kan nunnak ah. Jesuh thisen khi man kan ngeih lo. Jesuh nunnak khi man kan ngeih lo. Jesuh nih a ngeihmi kan Bawipa Jesuh nih a tuahmi a thinlung a ziaza a ṭhawnnak hna khi men kan ngeih ti lo. Zaangdam tuk in fawi tuk khin Khrihfa biaknak chungah hin kan um. Cangvut bantuk in thi dawp dingah lamkam ah a um i zeitik ah dah thi ka dawp lai ti lawng te kha cu bantuk nun zumtu kha Lai miphun cu kan tam tuk. Fawi tuk in thluachuah co ding, fawi tuk in Jesuh hna hi hmuh ding, fawi tuk in Pathian aw hna hi theih ding, fawi tuk in kan zawtnak hna hi damter ding, fawi tuk in Pathian duhnak hna hi khen ding, a thluachuah hna hi fawi tuk in co hi kan i tim. Cucu Satan thlennak si. Vawlei ah zeihmanh hi fawi tein co khawh a si lo kan chim. Bawipa nih fian pe hna seh. Jesuh nih a tuahmi a man sung tukmi hmanh khi Lai miphun nih fawi tuk in kan fuh cu. Cucaah cun Pathian thluachuah taktak cu Jesuh chung i ummi thluachuah taktak cu fawi tein na co lai lo. Na comi kha na co hmanh ah a deu a si lai. Na co hmanh ah Pathian a rami a si lai lo. Zeicah khamhnak chungah ummi Pathian thluachuah cu a man a sung tuk i caan tampi pek hau. Vawlei taksa duhnak hlawt hau. Kan pum a ṭheh hau. Thil tampi kha kan tuah hau. Chawva tampi zong kan dih hau. Kan pum zong hi a re theih hau. Kan mitkuh zong a vui lo hau. Cu tikah a takmi a thukmi thil hi tampi hmuh khawh a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun live ka thlah tawnmi hi hawi dang bantuk in mi duhnak in mi nih fuam ding in video hi a tuahmi ka si lo. Live hi a thlahmi ka si lo. Thlarau tirawl a halmi nih Bawipa nih a kawhmi hna nih Bawipa a hlammi hna nih hi chungah hin hi a chimmi chungah zeidah thluachuah ka co lai, zeidah ka hmuh lai, zeidah Pathian duhnak ka theih lai ti kha a bawh i a kawlmi hna caah a si kan chimh hna. A kawlmi hna caah a si. A ti a halmi hna caah a si. A rawl a ṭammi hna caah a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Zohhmanh, nangmah na pawcawmnak hmanh ah pei, nangmah na pawcawmnak hmanh ah pei, hi tluk harsa le rethei in vawlei ah rian na ṭuan hi. Nangmah na pawcawmnak na bil pek khawhnak hmanh ah pei, hi tluk in khua na ruah i na tuaktan i caan tam tuk na pek hi. Jesuh chungah a ummi biatak a thukmi thil, thluachuah, a hmunmi thluachuah, a fekmi thluachuah, Pathian sin a rami chunglei lawmhnak, daihnak, hnangamnak, damnak, ṭhawnnak cu nifatin bil na pek i na pawcawmnak na hmanmi nakin a let in thuk chinchin in caan tampi pek in chawva tampi in na kawl dingmi tu kha a si. Hallelujah. Atu cu cu Laimi tampi cu kan tha thu tuk. Thlarau ram ah kan tha thu tuk. No. A ngah ti lo. Caan donghnak a ngah ti lo. A tha thumi nih Pathian sin a rami thluachuah nan nenh cuahmah cang lai. A tha thumi nih a tha thumi nih Pathian sin a rami himnak, Pathian sin a rami luatnak vel nan ngenh cuahmah cang lai. End time cu thathut caan a si ti lo. End time cu thathut a ngah ti lo. Pathian vel innka a bi cuahmah cang. Hallelujah. Pathian vel innka a bi cuahmah cang. Cucaah cun thawngṭha thukpi in kawl caan a si. Thiang Thlarau rianṭuannak thukpi in kawl caan a si. Vawlei he a ṭhen caan a si. Biaknak he a ṭhen caan a si. Cunglei thlarau le biatak in kan nun khawhnak ding caah dinnak in kan nun khawhnak ding caah zumh awk tlak in dihdongh tiang Jesuh Khrih caah kan zumh kan tuah khawhnak ding caah hin end time cu nun caan a si. Duh paoh in vawlei paoh duhmi paoh tuah caan a si ti lo. Mara cun compromise cawh thup in nun caan a si ti lo. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Cuta cun tuzan i live ka thlahmi zong hi a saupi ka chim khawh men. Thiang Thlarau nih an kan hruai ning in tawite zong ka chim khawh men. Cucaah cun caan na pek khawh ahcun atu i ka chim lio i na ngeih khawh lo hmanh ah hmailei ah caan na pek khawh paoh i na ngeih khawh paoh ahcun thluachuah tampi na co lai. Amen. Thiang Thlarau nih rian na nunnak ṭuan cuahmah lai, na mit aa cuahmah lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Tuzan hi tuzan ka van ṭialmi te vawlei pumpi naungen fahnak kong le World Cup World Cup hi an tuah kho te lai lo tiah ka rak ṭialmi kha tuzan ah hin chim a har rua ka ti caah tuzan ah tuzan hi cu kong cu ka van chim lai. Cun tuzan i ka ṭialmi pawl kha vawlei ralpi vawlei ralpi hi vawlei ralpi World War III kong tuzan ka van chim lai. Cun rapture rapture thianghlor kong hi tuzan ka van chim lai. Minung tampi nih thianghlor hi kan hmuh ning ai dang cio i tuzan ka chimmi hi ṭha tein ngai law a tlaih. Tuzan ka chimmi ṭha tein ngai law a tlaih law thianglor kong ah naa palh hrim lai lo. Cun 2030 a biapi taktak mi kum kan phan. 2030 cu atu in kum li hrawng ai duh cang. Kum li fai ai duh, kum li hrawng ai duh. 2030 ah hin thil thil hi tampi ai thleng ding a si caah tunu kum thum kum li ah hin timhtuahnak a herhnak kong ka van chim lai. Cun Pathian biaceihnak le thinhunnak kong kha ka van chim lai. Tuzan ah cucu ka van chim dingmi si i Thiang Thlarau nih kan kan fiannak kan pe ko seh. Nangmah zong fiang tein ngeih khawh zuam. Nangmah zong um, tuzan ka chimmi ah Thiang Thlarau nih an cawnpiak khawhnak ding caah khan Thiang Thlarau rak sawm ve ti kha chim ka duhmi cu si. Tuzan a zohmi nih tuzan i ka chim dingmi hmailei ah a ra dingmi thil tampi timhtuahnak Pathian fale nih an theih khawh ve nak ding caah Pathian nih a kawhmi hna nih an va theih khawh ve nak ding caah i timhtuahnak an ngeih khawh nak ding caah tuzan a zohmi zong nih van share ve u law ti kha kha sawm kan duhmi hna cu si. Tuzan a zohmi nih van share u law midang zong nih ngai kho ve hna seh ka chim cang. An van nan van share cio tikah Pathian nih cawnpiak a duhmi hna Pathian a thimmi hna kha an rak ngeih tikah timhtuahnak an ngei kho. An a hlau kho. Pathian pennak kauhnak rian ṭuannak ding ca kan si khawh tawk cio in zaanghlei chuah kha a biapi tukmi a si. Caan tampi kan ngei ti lo timi kha maw van chim ka duh. La pakhatnak ah ka ruah lo piin World Cup kong kha an van ṭial cio i khati ngaingai in an ṭial lai ding zong kha ka ruahmi a si lo. Keimah nih cun cu lawng si loin an comment mi hna ka van zoh tikah aw ka ti. Ya hi tluk hin maw an serious ti kha ka hmuh. Cun a cheukhat nih mah World Cup kong kha he tiah message nan nan ka pu ka ti la cu ti ca ca nan ka kuat nan zei kan ti la nek neih phun le thinhar pa in le thuat fei he nam he bia kha bia ṭha si loin bia ṭha loin chet tiah message zong ah nan ka van pu ka hmu oh a si maw ka ti. Cun cu lawng si loin atu i Lai Lai Laimi chungah raltuknak kong he pehtlai in media kan ti hnga hna hnga maw media ngaingai zong khi an si lo. Media kan timi khi Lai lei atu i Laimi thawng a thanhmi kan ti ko dah cu ti news a chimmi pawl khi media ngaingai an si lo. Media ngaingai sinak an phan lo. I media ngaingai an si lo. Media ngaingai a simi an um tuk theng lo. Mirang nih media an timi cu public speaking zong ṭha tein an cawn hau, an rel hau. Media ṭuan khawhnak ding caah rule le regulation timi ram nih a ngeihmi pawl khi tampi an theih hau. Cun media nih hin zeidah a tuah ding si ti pawl zong khi biachim holhrel ah siseh, atu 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 bantukin thawngthanhnak kong ah siseh, aho nih dah thawngthanh lai, zeitindah a chim lai, zei kong dah kan thanh lai ti bantuk khi media pical nih cun an an tuahmi a si i Laimi hi media ngaingai an si lo pumpak doh in pumpak ruahnak hmuhnak doh in bia a chimmi an si i i Laimi kha bantuk raltuknak kong he pehtlai in siseh atu bantuk in news a ṭialmi tete zong nih an van tar ka hmuh tikah khan aw samo cun an van tar ning cong ka zoh tikah biadawh lo biadawh lo bia ṭhalo thinhannak le ṭhuatnak ti bantuk kha a van tam ngai. Aw a sum awk ti. Cun a cheukhat Lai miphun nih vawlei lei rian a ṭuanmi minthang deuhmi kan ti hna la cuti follower tam deuh a ngeimi hna zong nih an ṭham lai ah an van ṭial an van ti tikah aw a si maw mi hi ka ti i keimah zong khua tampi ka ruat. I ka chim duhmi cu khakha nan ṭialmi le nan comment mi le he tiah nan vahtermi kha a biapi ah ka chiahmi a si lo. Ka thin zong a hung lo. Amen. Ka ngeih zong a chia lo. Cun zeitin hmanh zong khin ka um lo. Zeicah ka chungah confidence a um. Amen. Ka chungah hin Pathian biatak a um caah hin Thiang Thlarau rian a ṭuan caah hin kha bantuk kha a ngaihchia tuk la le a thazaang dih tuk la le mi hi Pathian rian ṭuannak a donh te la le ti bantuk kha vawlei lei nih tampi nan ruah men lai. A si lo. Ka khi hngerh te seh bantuk te khi si. Hngerh te nih kan si ayo kan ti i kan a bengh bantuk te khi a si. Ka nunnak ah zeihmanh kha fahnak nan ka pe lo, zeihmanh ka cungah nan tuah khawhmi kha um lo timi kha tuzan zongah van chim ka duhmi cu si. Bawipa tu nih thluachuahnak an pe hna seh. Atu bantuk media kong media ah siseh, comment ah siseh, atu bantuk in ṭhat lonak, bia ṭhat lo i a chimmi vialte kha Bawi Pathian tu nih in ngaithiam ko hna seh. Pathian nih an zaangfah ko hna seh. Pathian nih nan cungah Thiang Thlarau an toih hna seh law nan chung i ummi thlarau chia huatnak, hnahchuahnak, dorelnak, chunglei in a chuakmi bia ṭhalo, lungput ṭhalo, thlarau chia rianṭuannak, Pathian minung hna doh duhnak, Pathian rianṭuanmi hna kha zei si he thangchiat benang va thuhnak lungput a ngeimi nanmah si loin nan chung i rian a ṭuanmi thlarau chia tu khan luatnak Pathian nih an pe ko hna seh. Cu lawng si loin ka duh ka duh tukmi cu ka duh tukmi cu zei si ti si ahcun atu bantuk an kan do, an kan ral, an kan huami khi thla kan campiak hna tikah kan ngaihthiam hna tikah thluachuah kan pek hna tikah khin Thiang Thlarau an co i an nun an thlen kha ka duh tuk. Hallelujah. Cucu Bawipa nih an kan fialmi cu si. Apostle Paul kha zumtu a thattu a si i zumtu a hremtu a si nain Thiang Thlarau nih a tongh hnu cun Jesuh Khrih caah a nungmi pa si. Cu bantuk cun Lai miphun i he chet tiah Pathian minung hna a do i biatak a domi hmurka ṭhalo, ziaza ṭhalo, lungput ṭhalo in a chimmi vialte hi Thiang Thlarau nih an tawng hna selaw ka ti lengmang. Thiang Thlarau nih an tawng hna selaw, Thiang Thlarau nih an khang hna selaw, Jesuh caah thih a ngamhmi Paul bantukin Jesuh caah nun a ngamhmi si hna seh ti hi ka saduhthah bikmi a si. A si. Cucaah cun atu atu tan zongah World Cup kong ah he nan ṭhuat nan ka ti len mi kha keimah cu nan caah Thiang Thlarau nan co khawhnak ding caah thla kan campiak hna. Amen. Thiang Thlarau mei alh nan co khawhnak ding caah apostle Paul bantukin hi caan tawite chungah Jesuh Khrih caah a nung khomi nan si khawh ding ca khan thla kan campiak hna timi kha hmasa van chim ka duhmi cu si. Chim zong kai timhmi a si lo mu tuzan zong hi asinain mipi tampi Satan nih an hlen hna ca khan a hi cu chim lo a ṭha lo ka ti. Chim ka van timhnak a si. Ka nunnak zongah chim zong khi a ummi a si lem lo. Nain kha hmang in Satan thlarau chia nih nan nunnak nan ruahnak ah rian a ṭuan tuk i biatak in pialpi an timh hna i biatak chungah luh dingin an kham hna caah khan tuzan hi um, tuzan hi cute cu zumtu tampi nih Satan nih an hlennak hna hnga lo kha cute cu chim ka van duhmi cu si phisin zong kai timmi a si lo nu phisin hi a duhmi ka si lo zei bantuk ka nunnak ah phisin timi cu lih tampi chim hau kan i phisin ahcun lih tampi va chim hau kha cucaah cun kha bantuk lungput kha ka duh lo phisin zong kai tim lo cun ka, ka nunnak zong ah a fahnak zong a ka pe lo i tuzan ah chim ka duhnak sullam cu a ka timi hna zong ka lungfah ruangah hi bantuk i, i a phozarmi hna zong bialeh ka duh hna ruangah chim ka timhmi a si lo. Zeicahdah chim ka timh ti si ahcun zumtu tampi hna Satan nih mah kong khan an hlen sual hna lai i hmailei a ra dingmi biatak ah ngai, ngai duh loin tuah duh loin an hlen sual hna lai ti kha Pathian fale hna zawnruahnak in uh, a ruang te kha chim ka van timhmi kha si. I Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih fiannak in pe ko hna seh timi kha chim ka duh. I uh, atu lio i World Cup kong ka van tialmi kha zoh hmanh u law e zei kan ti lai ka tialmi ca te kha nan hmuh ah khan cun zoh zoh hmanh u law uh, zei kan ti lai ka tialnak hnawhchan te kha a ummi kha si. Mah ca ka ṭialmi te kha nukum June thla ah ka ṭialmi a si. Nukum June thla ni 15 ma si, ni 18 ma si cu ahcun Bawipa he hawikomhnak kan ngeih lio ah hin nukum 2025 June thla chungah khan um, Bawipa he hawikomhnak kan ngei cuahmah lio ah Thiang Thlarau nih ka nunnak ah bia a ka ruah cuahmah. Ka, ka thinlung ah hin Bawipa hi a cawlcang cuahmah. Bawipa hawikomhnak kan ngei i Pathian uh, aw kha, Pathian duhnak kha ka nunnak ah hin uh, God present timi mu, God present timi ka feel khawh cuahmah. Kha lio ah zeidah Bawipa nih a ka cawnpiak ti si ahcun um, atu i Rom Rom dal riatnak Rom dal riatnak a hme hleikuan pakul le pathumnak kha Rom dal riatnak a hme hleikua in a hme 23 tiang kha Bawipa nih a ka cawnpiak cuahmah. Nukum 2025 June thla khin Pathian nih hawikomhnak kan ngeih lio ah thla ka cam lio ah ihnak ka room te ah ka um lio ah cucu zei a si ti si ahcun Rom dariatnak a hme hleikua a hme in 23 tiang ah mi thil hna hi nau ngan fah bantukin an hrum an ai ti kha Bawipa nih a ka cawnpiak cuahmah. Fah bantukin an hrum an ai. Mirang ahcun groaning, groaning. An hrum an ngai. Nau nu nih nau nan ngeih lai i nan na sen i nan cat lo i chet tiah a fak tukmi chung in nan luh lio bantuk hin atu kan vawleipi hi nau ngan fah bantuk i an hrum an ainak kha Bawipa nih cucu a ka cawnpiak, a ka tehter. Ram le miphun hna i an hrum an ainak. Cun vawlei pumpi, vawlei tang siseh, vawlei tang rili siseh, thli siseh, thlichia rili, vawlei tang van i thil pawl kha, Pathian thilser pawl kha khi sining tein an um ti lo i dai tein an um ti lo i he tiah Pathian fale nih khamhnak ding caah vawlei a daihnak ding caah Jesuh ratnak ding caah an i ngaih tuk i an excited tuk bantuk hin Pathian nih cu vawlei a hrum a ai cuahmahmi kha Bawipa nih a ka cawnpiak. Cu a ka cawnpiak tikah cun ka, ka nunnak ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu 2025 ka ṭialmi te kha man zoh hmanh u. Atu i World Cup i ka ṭialmi kong ah khan a tang ah khan 2025 September in cun sama vawlei hi a let in ṭihnungmi thil a fak a tam chin thluahmah lai tiah ka ṭial. Kha ka ṭialmi kha zoh hmanh u, World Cup hi an tuah kho te lai lo tiah ca tlang khat lawng World Cup lawng a ṭialmi ka si lo. Amen. A fimmi nih cun ca pakhat nan hmuh ahhin hika i a ṭha pahmi nih cun mu cun lungput ṭha a ngeimi nih cun ti lungput ṭha in ca a relmi nih cun hika i a tuaktan kho pahmi nih cun a thlarau a fimmi nih cun cun ca kan ṭial tikah hin zeidah a ṭial timi hi, hi tampi tlaih khawh a si. Nain hika lungput a ṭha ve lomi, hika i a fim pah ve lomi, Thiang Thlarau cawnpiaknak a ngei ve pah lomi nih cun ca pali kan ṭial tikah pakhat te hna lawng kha nan char ko lai. Ca pathum kan ṭial tikah pakhat te le hna lawng khi nan lak ko lai. Bia pahra kan chim lai i bia pakhat te kha nan lak ko lai. Video pakhat kan chim lai i nan tan lai i mah tia te kha nan lak nan cik lai i mi thang nan chiat ko lai. Cucu tuchan hlenthawinak minung, Satan hmanmi hna minung mi tampi an tuahmi cu si. World Cup kong ka ṭialmi ka zoh law World Cup 2026 World Cup hi an tuah kho te lai lo timi te lawng ca kha ka ṭialmi a si lo. Zoh hmanh u, ca tlang thum ka ṭial. Ti ca tlang thum ka ṭial i mi tampi nih a tlang khatnak te lawng khi nan hmuh. I a tlang hnihnak a tlang thumnak khuazei nan chiah. Zeitindah a tlang hnihnak, tlang thumnak nan hmuh khawh lo? Zeiruang a tlang khatnak te lawng hi nan zoh khawh? Cun nan char tik zongah zeicah a tlang khatnak te lawng hi nan char khawh? Camhai pakhat ah ca tlang thum ka ṭialmi kha nan hmuh lai ti ka zumh. Amen. Cucun Satan nih hin kan lungput a ṭhat lo tikah hin, kan ruahnak a ṭhat lo tikah hin, kan nun a thur tikah hin biatak an kan hmuhter kho lo. Zeicahtiah siapa nih hin hi hi a ṭial hnga, zeidah tlang thum hi pakhat ah hin zeicahdah hi pathum hi a ṭial hnga, zeicahdah pakhat te lawng a ṭial lo, a chim lo ti hi a fimmi khua a tuakmi nih cun tampi ca kan ṭialmi hi nan tlaih khawh lai. Nain na lungput a ṭhat lo ahcun, na ruahnak a ṭhat lo ahcun, na dam lo ahcun, a dammi na si lo ahcun, a bik in na ka van fuat pah ti, na ka van rem lo pah, ral tuk a duh lomi ka si caah Jesuh Khrih bia hmang in zultu hna bia hmang in ral tuk a duh lomi ka si caah Lai miphun ral tuk hi a ṭha lo tiah a chimmi ka si caah ral tuk a duhmi nih khin thangchiat duhnak le huat duhnak in na zoh ahcun a tanglei tlang nih kha na hmu kho ti lai lo. A cung te lawng kha na hmuh khawh lai. Cucaah cun zeicahdah ka ṭial timi kha ka van simpiaknak kha si mu, ka van langhternak kha si. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu 2025 in cun a let in 2025 cu a ra laimi hi 2026 chung hi 2000 September thla in cun 2025 September thla cun vawlei hi a hlannak in nau ngan fah bantukin an hrum an ai cuahmah lai i thlichia a tam cuahmah lai. Tornado a tam cuahmah lai. Tilet earthquake a hlannak in a fak cuahmah lai i a fah lawng si loin hmun tampi ah a um cuahmah lai. Van zong in thil khuaruahnak tampi a tam cuahmah lai. Nau nganfah cu nikhatnak in na hnihnak a fah deuh bantukin na thumnak a fah deuh bantuk khin 2025 September thla in cun 2026 chung 27, 28, 29 tari te bantukin vawlei kha an hrum an ainak kha a fak cuahmah lai ti kha Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu si. Amen. Hallelujah. Cucaah cun thil tampi hi a rawk lai. Thil tampi hi a hnawhset lai. Thil tampi hi a tlamtling lomi tampi lai. Vawlei ah an tuahmi hi minung lei in siseh cun raltuknak kha a fak cuahmah lai ti kha Bawipa nih a ka cawnpiak. Raltuknak a fak cuahmah lai. A tha a nawnnak, ramkhat ramkhat a donak kha a daih lei hmanh si loin a fak cuahmah dingmi kha Bawipa nih a ka cawnpiak. Cu lawng si loin thlarau chia riantuannak zong hi an fak cuahmah lai timi kha Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu si. Hallelujah. Cucaah cun hmailei kong hi thil tampi kan tonmi nakin a fak cuahmah lai ti hi Bawipa nih a ka cawnpiak caah kum vui khi 2026 khi World Cup US ah an tuah dingmi kha a si. Cucaah cun aw hmailei ah zeidah an tuah hnga? 2026 kan zeiin a ra hnga timi kan ram kan miphun kong siseh, World Cup kong siseh, a dangdang kong siseh tampi kha ka mitthlam ah a rak cuang. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu hmailei i harsatnak tampi a ra cuahmah lai, a fak cuahmah lai timi cu si. A ka cawnpiak lomi cu World Cup kong kha a si. A taktak ahcun keimah zong World Cup hi ka ṭial lem ding a si lem lo. Nain hmai kum i an tuah dingmi a si caah World Cup hi hna an hawh te lai ti kha ka nunnak ah a rami cu si. World Cup hi hna an hawh lai. World Cup hi kum dang bantukin an tuah kho men lai lo ti hi ka nunnak ah ka ruahmi ka si. Bawipa nih a ka chawnhmi a si lo e. Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si lo. World Cup hi an tuah kho la ma tuah kho la lo ti hi Bawipa nih a ka theihtermi a si lo. A ra lai dingmi hmailei thil tampi a fah cuahmah lai caah hin a ra dingmi World Cup zong hi kum dang bantukin an tuah kho men ti lai lo. Kum dang bantukin khi kan ti lai a tlamtling lai lo ti hi ka ruah caah khin World Cup hi an tuah kho ti lai lo tiah ka tialnak a si. Cucaah cun ka ṭialmi khi zoh law World Cup a um lai lo ti zong in ka ṭial lo. World Cup hi an thawk kho lai lo ti zong in ka ṭial lo. World Cup hi an tuah kho lai lo ti zong in ka ṭial lo. Ka ṭialmi khi si World Cup hi an tuah kho ti lai lo tiah keimah i ka ruahnak kha ka va ṭialmi cu si. Mara holh kan chim ahcun prediction Thil tampi a rat lai caah hin World Cup hi hna an hnawh khawh. World Cup hi pakhat a cang kho. Bawlung an chuih lio ah maw, World Cup phampua in tawh lio ah maw, World Cup i a dih hlan ah maw, World Cup i vanlawng ai citmi hna ah maw, World Cup i bus ai citmi hna ah maw, asilole World Cup stadium i a zohmi hna minung hna ah maw, asilole paihpuai ah maw, World Cup a dihnak ti bantuk ah maw, World Cup he aa pehtlaimi thil hi tampi hna an hnawh khawh. US labang cu ral tampi a ngeih caah hin ral zong atu a tuk cuahmah lio caah hin US i puai a nganmi ti bantuk ah hin bomb puahnak hna ti bantuk pakhat khat ti bantuk kha kan vawlei hi a fak cuahmah dingmi a si caah earthquake zong ai hnin kho, tilian zong a chuak kho, thlichia zong a hrang kho, tornado zong kha let us say kan ruah lo ning pin in a rat khawh caah thil tampi van zong in khuaruahhar tampi a rat khawh caah hin World Cup hi Bawipa nih tihin a ka cawnpiak caah September 2025 lei cun harsatnak fahnak vawlei an hrum an ai cuahmah lai tihnungmi a ra cuahmah lai ral a ra cuahmah lai zawtfahnak a ra cuahmah lai vawlei hi kan hmailei ah hin nau ngan fah bantukin an hrum an ai cuahmah lai ti kha Bawipa nih a ka cawnpiak tikah hin vawlei pumpi nih an tuahmi World Cup zong hi hna an hawh ko lai ti hi ka ruahnak ah a rak ra i cucu ka ṭialmi kha si. Ralrinnak in ka ṭialmi kha si. Cucu ca ka ṭial lio ah a takmi, ca ka ṭial lio ah ka nunnak ah a ummi ka ṭialmi kha si. A fawinak cu World Cup cu Bawipa nih a ka chawnhmi bia a si lo. Bawipa nih a ka pekmi bia a si lo. A ka pekmi thil in World Cup ka zoh tikah thil tampi a tlung kho. An tuak te kho lo, an tuah te kho men lai lo, an tuah te kho lai lo tiah ka, keimah ka ruahnak in ka va khenh hmanmi thil pakhat a cang kho tiah hmailei zoh in predicts ka va tuahmi khi si. Amen. Bawipa nih fiannak an pe ko seh. Cucaah cu a donghnak bik te ka ṭialmi khi zoh hmanh u. A tlang thumnak te ka ṭialmi khi a phi ka chuahmi cu ma cu cu nan chungkhar tein Jesuh Khrih fuhpanh u a si maw? Tlang thum ka ṭial. World Cup hi an tuah kho te lai lo tiah ka ṭial. Pahnihnak ah 2025 September thla in cun vawlei hi a let in ṭihnungmi thil a fak a tam chin thluahmah lai ka ṭial. Pathumnak nan chungkhar tein Jesuh Khrih fuhpanh u si maw? Cu pathum ka ṭialmi ah khin zoh hmanh u law atu hi kai palhmi khi a um tiah ka ruat lo. Amen. Bawipa nih theih. Amen. Kan chunglei bia a ceihtu Bawipa a si. Hallelujah. Kan ruahnak bia a ceihtu Bawipa a si. Kan tuahmi bia a ceihtu Bawipa a si. Nan chungkhar tein Jesuh Khrih fuh pelh u ka ṭialmi zong ai pelh ah ka ruat lo. Cun 2025 September thla in cun vawlei hi a let in ṭihnungmi thil a fak a tam chin thluahmah lai timi ka ṭialmi zong ai pelh ah ka ruat lo. 2026 World Cup hi an tuah kho te lai lo tiah predict ka tuahmi zong ai palh ah ka ruat lo. Atu zong cu dei an tuah cuahmah cu mu. A dih men a dih rih lo cu. Hi karlak zong thil tampi do a can khawh cu. Cucaah cun zeicahdah social media ka hmuh tikah aw Laimi hi hitin maw kan rak hruh ee. Hitin maw thlarau chia nih kan lungput hi rian a ṭuan le mi kan rem lomi hna, kanmah zumhnak a zum ve lomi, kanmah Khrihfabu a si ve lomi, kanmah ral tuk bantuk a tu ve lomi hna hi pei hitin maw kan hmuh hna timi kha Bawipa nih tutan ah hin fim tampi a ka chimh. Khattelei in nun tampi keimah ca tu a ka cawnpiak. Minung tampi an zia a ka hmuhter. Minung tampi an lungput a ka hmuhter. Minung tampi an ruahning, an chung i a ummi a thurhnawmmi kha tampi tutan ah hin Thiang Thlarau lila nih a ka cawnpiak. Cucaah cu zoh hmanh u law, zei dah ai lawh ti si ahcun atu ah World Cup hi ahodah sil a la lai? Final hodah kai lai ti nan zumhmi hna nan tial ve ko cu. Si ko lo mei? Nan tenhmi hna nih la hna seh ti kha nan tial ve ko cu. Kha bantuk kha a si ko. Spain nih an lak lai nan ti si lo mei? Portugal nih an lak lai. Zeihmanh nan thei rih lo. Predicts nan tuah. Oh, hi tin hi an tha, hi tin hi an thiam, hi tin hi ka uar hna. Bawlung chuih thiammi an thiam caah tiah hin nangmah nih predict na tuah bantuk hin kha bantuk kha predict khi nan tuah bantuk khi a si. Cucaah cun chim ka duhmi cu Pathian nih a ra lai dingmi thil tampi a tuahmi cungah khan World Cup hi tampi hna an hnawh khawh, an tuah kho lo men, an tuah khawh zong an tuah khawh ko lai ee timi kha keimah nih ka ṭialmi tu ka si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cu atu tiang zong hi an va tuah khawh hmanh ah khin atu tiang zong hin ka palhmi kha kai hmu lo keimah nih cun mu. Zeicaah a dih rih lo cu World Cup hi. World Cup hi July thlatan tim tiang an tuah te lai mu. Ṭha tein an tuah khawh ahcun ṭha tein an chuih ahcun hnahnawhnak um lo ahcun Ral tuk ti bantuk a dangdang um lo ahcun July thla tan tim tiang khi an tuah te dingmi khi si. Bawipa nih fiannak an pe ko hna seh. Cucaah cun ka chim duhmi cu khi minung tampi thlarau chia nih rian a ṭuan caah thlarau chia nih minung tampi an hlen hna caah khan World Cup kong ti hi Cute cu nan fiannak ding caah khan chim ka duhmi kha a si. I amah amah belte ka nunnak ah ka ruahmi cu atu i he online in bia ṭhalo a chimmi hna tu khi Pathian hna nih bia an ceih sual hna lai timi lehlam khi ka ruat nanmah ca tu ah mu. I bia ṭhalo nan chim tikah Pathian duh lomi thil zei kan ti lai lungput ṭhalo in thil nan tuah tikah khin Pathian biaceihnak le lam hi nanmah le nan chungkhar tu ah hin cu keimah nan ka ti ruangah khin Pathian nih thil lehlam a tuah sual lai ti kha keimah nih cun ka ruah lehlam mi tu kha si i zei paoh hi Pathian kut ah chia ko usih. Amen. Keimah ka chimmi zong nanmah nan chimmi zong kha bia kan ceihtu cu Pathian si ko seh. Hallelujah. Bawipa nih Bawipa hi kan chung le a hmumi si i kan lenglei zong a hmumi a si caah hin amah kut tungah chia ko usih. Mi zei paoh Pathian rian ṭuantu paoh hi miding kan si pak, mithurhnawm kan si pak, kan din lo kan fel pak ah hin minung i biaceihtu si loin Pathian tu biaceihtu si. Hallelujah. Kan tuahmi kan chimmi vialte hi Jesuh hmai ah a chuak dih ko lai. Cucaah cun Jesuh nih a tak a simi, a deu a simi cu amah nih bia an kan ceih ding kha si ko. Cucaah cun mah te kha mi mi tampi nih nan vei caah khan nan fiannak ding caah ka van chimmi si. Cu i keimah zong ka zoh tikah ka khuaruah a har ngaimi cu pastor tampi hna an i tel. Oh, ka ti. Cun pastor nupi hna an i tel cu. Pastor nupi hna an i tel. An bia chim kha a ṭha lomi tampi hna ai tel. Cun biaknak minung Khrihfabu i hruaitu hei ti bantuk mu deacon leader ti bantuk Pathian rianṭuantu evangelist te hna hna khi tampi an i telmi ka hmuh tikah khin aw ka ti ka khuaruah khi a ka harter. Nain Pathian thei ve lomi mu atu bantuk Satan nih uk a uk ve mi hna biaknak ah Pathian bia a panh ve lomi Satan nih a tlaihmi hna nih bia an chimmi hi cu aw ani hi cu thlarau thil pei a theih khawh lo cu ti khi ruah khawh a si. Nain kha bantuk lei si loin thla a cam ve komi, rawl ulh pah ve komi, Pathian Pathian a ta komi hna nih hi kong ah fak tuk nain bia hna nan van chim, comment hna nan van tuah, mi hna nan ṭhuat khi cu minung tampi thlarau lei ah a pialtertu, thlarau thei a par a langh lonak a ṭha lomi bia kha tampi kha a um kha mah tu khi ka khuaruah cu a hermi cu si i nanmah zong Pathian biaceihnak, Pathian dantatnak, chimhhrinnak nan tonnak hnga lo thlacam u. Sual ngaihchih zong in thlacam u. Bawipa ngaihthiam hal u timi kha tuzan ah chim ka duhmi cu a si. Keimah zong hi kong ah pehtlai in ka lung a fahnak a um lo, ka thinhunnak zong a um lo, kai palh timi zong khi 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 ka ṭial ruangah a palh timi zong ka nunnak ah khin a ummi si loin thlarau chia nih mi tampi zumtu hna an biatak chungah luhpi lo dingin an hlen sual hna lai tiah ka ka ruah caah khan tuzan hi mah kong he pehtlai in ka van chimnak si timi kha van chim ka duhmi cu si. Pahnihnak, pahnihnak ah uh, atu rapture kong hi zumtu tampi kan nunnak ah ai palhmi tampi um. Zumtu tampi kan nunnak ah hin uh, Bible nih an kan cawnpiakmi chungah siseh, cawnpiaktu nih an chimmi cungah siseh, doctrine cungah khan siseh, uh, rapture an chimmi tampi ai dang cio i Bible nih an kan cawnpiak ning he pehtlai in ai palhmi tampi kha a rak um. Cun vision a hmumi hna zong nih an chim tikah hin rapture hi zeitindah Bawipa nih a tuah lai, Thiang Thlarau rian ṭuan lai timi hi ai palhmi tete tampi an um. Atu i zumhnak zongah kha kong ah a fiang lomi tampi an um. Cucaah cun tuzan ah hi hite hi na thinlung ah a chiah law hite hi rapture kong ah hin hmailei a ra dingmi kong ah hin a philh hlah tiah thazaang pek kan duhmi cu si. Pakhatnak, atu kan hmai ah tukum zong ah a cang kho mu. Tukum zong a cang kho 27, 28, 28 zong ah a cang kho, 27 zong ah a cang kho, tukum zong ah a cang kho, rapture hi mu. Rapture a cang kho i hi rapture kan timi hi cawinak theih loin taunak te ko si ti Lai holh cun. Vawlei i thih loin tlaunak cawinak pakhat ti bantuk le van lei thil khuaruahhar ti bantuk hi atu kum zong ah a cawng kho caah hi lio ah thil tampi a can ahcun Thiang Thlarau a si lo ti kha tuzan ah ralrin pek kan duh hna. Amen. Jesuh Khrih tuahmi a si lo timi kha tuzan ah ralrin pek kan duh hna. Bawipa nih sunparnak co seh. Fake rapture a si lai. Fake rapture a si lai. Rapture a um e tiah vawlei pumpuluk ah video ah maw, social media ah maw, thawngṭha chimnak ah maw, pakhat khat ah tampi nan theih cuahmah lai. Khakha Jesuh nih tuahmi, Jesuh nih a mithiang mi hna cawimi a si lo timi kha tu tuzan ah ralrin pek an duh hna. Jesuh Khrih nih rapture a timi cu khuazei zawn ah dah kan ton te lai ti si ahcun 666 tazei a rak ra lai. Antichrist tazei a rak ra lai. Antichrist uknak a rak ra lai. I Biathlam chungah zeitin dah kan hmuh ti si ahcun Pathian thinhunnak kan to timi nan hmuh lai. Pathian thinhunnak kan to timi na hmuh lai. Biathlam dal 16 hrawng ah maw Pathian thinhunnak kan to timi na hmuh lai. Pathian thinhunnak the wrath of God timi Pathian thinhunnak in vawlei 666 le Antichrist hna hrawh dingah a thinhunnak mei alh thlak dingah hin Jesuh nih Pathian nih rian a ṭuan lai ah khin rapture timi an minung hna nih cu Pathian thinhunnak chungah kan umnak hnga lo ding caah Pathian kilvennak, Pathian cawinak, rapture kan timi cut off bara cu mu cawi Pathian nih hmun dang ah ṭhial. Hmunkhat in hmun dang ah ṭhial. Rapture timi phun tampi a um. Lak, cawi, ṭhial, cungah lak ti bantuk mu. Kha bantuk cut off timi rapture kha Pathian thinhunnak a rat lainak lawngah hin thiang mithiang mi hna hi lak kan si te lai. Cucu Bible nih an kan cawnpiakmi cu si. Pathian thinhunnak ah hin a fale hi um hna seh tiah Bawipa nih an kan duhpiak lo. Pathian thinhunnak hi cu zumlotu hna, Pathian a nihsawhmi hna, Pathian zei a rel lomi hna, Pathian a ralchanmi 666 ai lakmi, Jesuh Khrih zumhnak a hlawmi, Antichrist a biami, biaknak dang ai thimmi hna cungah Pathian thinhunnak a ra lai. Kha hlan ah rapture thianghlor kan timi kha kan co te dingmi kha si. Cu hlan ah khan 666 vawlei ah a um chung paoh Antichrist rian a ṭuan chung paoh cu thianglor a um lai lo. Cucaah thianghlor kan timi Pathian nih minung a lak cang an timi vialte hi fake lawngte a si lai ti kha tuzan ah ralrin pek kan duh hna. A deumi lawngte a si lai. Khuachia rianṭuannak a si lai. Cunglei ah hin vancung ah hin thil tampi an chiah lai. Atu van ah satellite an chiah bantukin Wi-Fi hna kan hman khawh, map hna kan zoh khawh, khua caan hna kan theih khawhmi khi van ah thil tampi an chiah. Kha van thil tampi an chiah cuahmah lai i aliens, khuachia rianṭuannak in aliens kan timi hna, khuachia rianṭuannak seh fimnak, thiamnak nih van ah thil tampi an chiah lai i cuticun dah leih bantukin thir nih dah leih i a lak bantukin minung tampi van ah an lak te hna lai. An cawi te hna lai. An taksa chungah atu bantuk vaccine ai chunmi siseh, thir an chiahtermi hna siseh, ka hin Neuralink an chiahmi hna siseh, cun 666 chip an taksa chungah ai chiami hna tampi hi van in thilri nih an cawi, an lak te hna lai i khakha vawlei minung hna nih rapture ah nan ruah te lai. Hlenthawinak a fak tukmi kan hmaika um. Jesuh nih ka rat lai ahcun hlennak lawngte, hlenthawinak lawngte nan ton lai ti, a ra lai tiah a ti. Cu bantukin rapture zong kha Pathian nih a tuah dingmi paoh kha khuachia nih a deu in a tuah cuahmah lai. Khuachia nih a tuah dingmi Satan nih a tuah dingmi an kan hlen dingmi lawngte kan hmaika a ra cuahmah lai. Pathian biatak a rat hlan ah, Pathian caan a phak hlan ah Satan nih khuachia hna nih hmai ah an chawhkhenh i a deu in a tak lomi thil tampi an tuah zungzal. Cucaah cun kan hmaika hin rapture e rapture a ra lai e tiah an timi rapture thianghlor in a lak ko hna i tiah Bible nih a chimmi tiah an timi kha hlenthawinak tampi um lai timi tuzan ah ralrin pek kan duhmi hna cu si. Cun 2033 hi 2033 kan phaknak hi kum li hrawng lawngte ai duh. 2030 kan phaknak kum li hrawng lawngte ai duh caah hin a biapi tukmi cu 2030 hi thlarau lei lawng si loin vawlei lei podcast nan rel ahcun vawlei lei i thil vawlei uktu hna nih cozah hna nih agenda an chiahmi tampi nan theih khawh lai. 2033 hi thil tampi kan chuah lai tiah an timi um. Vawlei lei in mu thil tampi kan thlen lai an timi um. Cucu currency zong a si kho. Phaisa zong a si kho. Mu hruainak zong a si kho. Biaknak zong a si kho. Tampi 20 tari ah hin vawlei hi ai let dingmi atu bantuk in kan kal bantuk in kan kal lo dingmi thil tampi kan ton lai. Satan riantuannak nih Satan khuachia riantuannak nih minung tampi hrawh dingah thah dingah hlen dingah hin 20 tari hlan ah hin thil tampi foundation an thlak cang i 20 tari ahcun atu kan nunning hi tampi kan nung kho ti lai lo. Rian kan tuan ning zong tampi kan tuan kho ti lai lo. Phaisa kan kawl ning zong tu bantuk phaisa kan kawl kho ti lai lo. Thil tampi ai then lai caah hin atu tein Pathian fale hna timhlamhnak kan ngeih caan a si. Timhlamhnak kan ngeih caan a si. Pathian bia in kan nun caan a si. Thlarau le biatak in Pathian kan biak caan a si. Vawlei kan taksa vawlei thil kan i thianh caan a si. Atu bantukin biaknak sawsawh in thangthat sawsawh caan kha a si ti lo. Tuanti ta ti kum thum kum li ah hin atu bantukin nan ha a ngam i timhlamhnak na ngeih lo ahcun timhtuahnak na ngeih lo ahcun tuanti ta ti na phak ahcun mi tampi duhthim lo duhthimnak na ngei ti lai lo i an natmi thil thlarau chia rianṭuannak siseh rian kong ah siseh business kong ah siseh chungkhar kong ah siseh zawtfahnak kong ah siseh vawlei nih a chuahpimi raltuknak kong ah siseh fahnak tampi a rat lai caah hi atu tein thlarau in kan khah hau timi hi Pathian fale hna ralrin pek an duh hna. Timhtuahnak ngei usih tiah tuzan ah hin remind tuah kan duh hna. Mi tampi nih ka chimmi hi nan cohlang kho lai lo. Mi tampi nih ka au lengmangmi hi nan ruat kho lai lo. Zeicaah caan donghnak cu Noah chan bantuk a si lai tiah a ti Jesuh nih. Noah chan bantuk a si lai caah mi kha an thi an um lai, business an tuah ko lai, chawva an kawl lai, vawlei duhnak phun tampi an tuah ko lai. Taksa domhnak phun tampi chungah an kal ko lai. Cun vawlei Sodom le Gomorrah khua i nuamhnak bantukin vawlei nuamhnak hi mi tampi nih an kawl cuahmah lai. Biatak a simi Pathian bia cunglei aw kha zei ah an rel ti lai lo. Pathian rian ṭuantu hna zei ah an rel ti lai lo. Pathian bia a chimmi hna zei ah an rel ti lai lo. Cucu Noah chan bantukin Jesuh a rat lai chan hi a si lai caah hin atu i ka au cuahmahmi zong hi mi tam deuh nih cun nan zum kho lai lo. Zecaah Bawipa nih zum dih hna seh tiah autermi kan si lo. Ka nawl ngai dih hna seh tiah autermi kan si lo. Pathian nih hi a theimi vialte chungin a thimmi hna, ai chiahmi hna, a nawl ngaimi hna nih Bawipa a ṭamhalmi hna nih khan Pathian nih cu bia cu an tuah khawhnak ding caah, an zumh khawhnak ding caah mi tlawmte thimmi hna caah khin autermi kan si. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun hmailei a ra dingmi thil tampi ka chim ah hin atu AI a rak ra lai. Humanoid robot a rak ra lai. System AI system a ra lai i rian tampi minung nih kan ṭuan khawh lo caan a phan lai ka ti mi te hna hi nangmah le keimah mithmuh nih kan ton dingmi a si nain minung tampi nih zei ah nan rel lai lo. Hitihin rian kan ṭuan ko lai. Hitihin phaisa kan hmu ko lai tiah kan nung ko lai. Mi tampi nih nan ruah ko lai. Nain nan ton dingmi a si. Kan ton dingmi a si. Kan hrial khawh lo dingmi a si. Kha bantuk thil biatak kha Noah chan bantukin an rak zumh khawh lo bantukin kanmah end time zongah hin minung tampi nih nan zum kho lai lo. Minung tampi nih timhtuahnak lungput zong nan ngei kho lai lo. Zeicah ti si ahcun Jesuh bia a si. Vawlei ka rat tikah hin a ti Jesuh nih zumhnak ka hmu te hnga maw? Vawlei ka rat ṭhan tikah hin a ka dawmi, Ka caah zumh awk a tlakmi, ka biatak a chimmi, ka caah a ing a tuar ngammi, keimah caah a nung ngammi hi an um ti hnga maw? Zumhnak hi mi tampi nih an hlawt te lai tiah Jesuh nih a chim ciami a si. Jesuh nih chim ciami, Baibal nih chim ciami cu a lih bal lo, a tling zungzal, a caan a phak tikah. Cucaah cun tuzan hi ralrin pek kan duh hna. Bawipa nih Noah bantukin tlang a ka auter lengmang mi hi nan thinlung nan nunnak ah biatak chungah lut u. Pathian kawl u. Vawlei lei thil hi hlaw cuahmah u law ngaknu thianghlim bantukin Jesuh a rat lai ding ah hin timhtuahnak ngei hi an kan duhpiakmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu lawng si loin tuzan ah pakhat ka chim bal lomi van chim ka duhmi cu vawlei ralpi zong pathum a ra lai. Atu kan hmaika ah. Atu kan hmaika bak ah hin tuzan hi a zohmi nangmah keimah bak nih hin a nungmi nih hin tuzan ka chimmi a ngaimi hna nih hin vawlei ral pathum hi kan hmaika kan ton dingmi si. Vawlei ralpi pathum hi kan hmaika ah a ra dingmi si. Vawlei nganpi pathum cu zeitindah ral an tuk cang lai ti si ahcun nuclear hriamnam an hman cang lai. Nuclear hriamnam an hman cang lai. AI ṭhawnnak in nuclear hriamnam in ral tuk a si cang lai. A hlan bantuk in ral vawlei ralpi pakhatnak le pahnihnak bantuk in ral tuk a si lai lo. Nuclear in le AI in fimnak thiamnak in raltuknak kan hmaika hin vawlei ralpi pathumnak a rak ra lai. Hi vawlei ralpi pathumnak hi zei a si ti si ahcun raltuknak ah a donghnak bik ral a si lai. Hi ral hi ram khat le ram khat an i tuknak mi vawlei pumpi ram timi miphun timi an i tuknak pathum hi ral ram le ram khat an i tuknak a donghnak ralpi a si lai. Pathian number cu pathum a si i pathum in Pathian hi a sermi hna hi rian a ṭuan tawn. Pathian cu pakhat a si nain Pa le Fapa le Thiang Thlarau in ai langhmi a ummi a si. Cu bantukin minung an kan ser zongah kan thlarau, kan taksa, kan nunnak tiah pathum in thil a umtermi a si. Cu bantukin kan nunnak ding caah hin van, vawlei, ti, thli, thli le vawlei le ti tiah Bawipa nih pathum in ṭhen kho lo dingmi thil pathum in thil zong a ser. Cu bantukin vawlei ah hin thil hi pathum in a lang cuahmah. Cucu Satan zong nih ai cawn i Satan cu pakhat lawng a si nain ti chungah marine spirits in rian a ṭuan i tlang ah hin serpent rul bantukin sivai ngeih in rian a ṭuan i vancung ah dragon bantukin uktu bantukin rian a ṭuan. Pathum in ai langh ve. Vawlei ralpi pakhatnak kan phan cang a dih cang. Vawlei ralpi pahnihnak kan phan cang a dih cang. Atu nangmah le keimah chan ah a donghnak bik vawlei ralpi ral a donghnak bik pathumnak kan hmaika ah a ra dingmi cu si. Hi ral cu ram khat nih an ngeihmi an fimthiamnak bik, an rumnak bik, an thilti khawhnak bik an hman caan a si. US zong nih a ngeihmi dihlak, a fimnak dihlak a hman cang lai. Taluk zong nih, Russia zong nih vawlei i ram ṭhawngṭhawng hna nih hin an ngeihmi hriamnam a ṭha bikmi an fimnak an hman cang lai i vawlei hi cu hlannak in khua a kangmi, a rawkmi, a ciammi tampi kan hmaika ah kan hmuh lai. Cucaah cun Pathian fale hna, thlarau in fim caan a si. Thlarau sense, spiritual sense kan ngeih caan a si. Taksan sense kan ngei. Kan mit nih a hmuh, kan hna nih a theih, kan lei nih taste a theih, kan taksa nih a tong khawh. Taksa ram ah taksa mi nih kan theih bantukin thlarau ram ah vawlei ram ah zeidah a cang timi vawlei ah zeidah cang thlarau zeidah cang timi thlarau minung nih cun kan theih khawh dingmi kan tlaih khawh ding kan vawlei ca a hmaan ti lo kan nunning a hmaan ti lo thilri a hmaan ti lo sining ai mah ti lo timi Pathian minung thlarau minung hna nih cun a tlai kho dingmi a kawl kho dingmi kan si. Cucaah cun tim ralring tein kan chungkhar tein Noah bantukin Khrih chungah kan himnak ding ca Pathian ṭhawnnak ah kan himnak ding ca a nawl ngeih caan, i thianh caan, dinnak in um caan, thlarau le biatak in Pathian biak caan, thlacam caan, rawl ulh caan, vawlei he a cawh caan a si ti lo, puai kal caan a si ti lo, vawlei puai tuah caan a si ti lo, vawlei minung hna nih an tuahmi a cawn caan a si ti lo. Kannih cu thleidanmi kan si. Ecclesia, church timi cu Khrihfabu timi cu vawlei mi hna kawhmi, thimmi, mithianghlim, set apart nan si. Minung tampi cu kan thianghlim nan ti, Pathian an kan kawh nan ti, set apart kan si nan ti nain vawlei tuahmi, vawlei kawlmi, vawlei nunning nan khi compromise in a ummi zumtu tampi um kha hmailei ah luatnak a si lo, himnak a si lo, thihnak a si. Cucaah cun vawlei ralpi kan hmaika kan phan lai. Vawlei ralpi kan hmaika kan phan lai. Pathian biaceihnak, Pathian thinhunnak kan hmaika a um lai. Zakhat ah zakhat tuzan ah kan chim ngammi cu vawlei hi a ṭha cuahmah lai timi hi a ruat ti hlah usih. Vawlei hi a dam cuahmah lai timi hi ruat ti hlah usih. Vawlei hi a dai cuahmah lai timi hi ruat ti hlah usih. Nau ngen fah bantuk in vawlei an hrum an ai. An hrum an ainak caan a sau cang. A fak chinchin lai. Nikhua a liam na deuh lai, kum a liam na deuh lai. Jesuh ratnak an ai na deuh lai i an fak cuahmah lai. Tukum zongah news hna rel hmanh u. Khua caan zoh hmanh u. Vawlei ah zeidah a cang timi hi tuak pah hmanh u. A hlannak in thil tampi a tam deuh cuahmah le a fah deuh cuahmah le vawlei le thli le ti le sermi hna nih hin zeitluk in dah an celh ti lo. Thisen a luang cuahmah, sualnak a tam cuahmah, ṭhatlonak a tam cuahmah tikah an hrum an ai chinchin. An cawlcangh ning a fak chinchin. GK hna an ti chinchin. Thli hna an hrang chinchin timi kha minung hmanh nih hin tampi vawlei minung hmanh nih hin hmuh khawhmi, tuak khawhmi a si. Cucaah cun a hlau cang hna usih. Cucaah cun daithlang in um ti hna hlah usih ti hi tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Khrihfabu zongah a tel sawhsawh caan a si ti lo. Activity tuah caan a si ti lo. Khrihfabu zongah vawlei thil tuah caan a si ti lo. Rawl ulh caan, thlacam caan, i thianh caan, thisen chuahmi a thianh caan, Pathian duh lomi tuah lo caan, vawlei thil kawl lo caan, thutdan power a cuh lo caan, Pathian thil kawl caan, Pathian rianṭuan caan, thianghlim tein Jesuh Khrih an kan hamtu, an kan ṭhitu pa caah hin i thianh caan, kan puan suk caan a si. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa nih nang cu end time ah rian na ṭuan lai. End time caah kan thimmi na si. Ka biatak na chim lai. Noah bantukin lawng na ser lai. Joseph bantukin a ra lai dingmi mangṭam i rawl a khuan bantukin taksa lei in timhtuahnak dingah rian na ṭuan lai. Joshua le ralkap bantukin thlarau ram, thlarau chia rian ṭuannak hi a fah cuahmah lai caah ral tuk dingah Bawipa nih end time ah rian na ṭuan lai. Cucu Bawipa nih a ka kawhhnawh chan a ka fialmi a si. Cucaah cun ram le miphun kong ah siseh, Khrihfabu chungah siseh, Pathian a duhmi hna, Pathian fale hna, Bawipa a biami hna nunnak chungkhar ah hin cucu Pathian nih mi tampi kha rimai, thawngthanh, theihter, a nawl ngai hna seh, a timtuah hna seh ti Bawipa nih kan Lai miphun chung zongah hin an kan duhpiak caah atu zan tiang zong hi live thlah in ka rak au lengmang nak cu a si. Nan thinlung hi hahter ding kha si ti loin nan thinlung hi thawngṭha bia Pathian rianṭuannak Thiang Thlarau van lei thil nan cohlan khawhnak ding caah hin on caan a si. Hneksak caan a si. Bible nih zeizong vialte hi hneksak u a ti. Amen. Zeizong vialte hi test u a ti. Zeizong vialte hi nan theihmi, nan hmuhmi, vawlei a cangmi vialte hi, hi hneksak u tiah an kan cawnpiak. Hallelujah. Cucaah cun tuzan ka chimmi zong hi na hneksak ding a si. Na test ding a si. Na tuah ding, na zoh ding a si. Cu lo ahcun Laimi tampi hi Laimi Pathian minung Pathian zumtu hna tampi harnak ah nan lut te lai. A fak bikmi hremnak ah mi tampi nan lut te lai. Atu ah Bawipa nih an kan khamh lai tiah nan ti men lai. No, an khamh hna lai lo. Kannih cu Pathian fa kan si. Pathian dawtmi kan si. Vancung citizen kan si. Kannih kan ministry cu Pathian rian kan ṭuan caah Pathian sin thla kan cam caah tiah mi tampi nih thlarau lei kan tuahmi a bochan in kan tuahmi kan sining a hngatchan in Pathian nih tuah u an kan timi tuah loin kanmah dirhmun sining a zoh in thlarau lei phawlhlawtnak thlarau lei i lunghahnak ngei in minung tampi nan i timhtuah lo ahcun thla kan cam lai, ruah kan nulh lai, Bawipa nih an kan kilven ko lai tiah nan ti men lai. Atu lio i harsatnak kan intuarmi kilvennak hi cu an kan kilven ko lai nain a ra lai dingmi Pathian rianṭuannak, hneksaknak, Pathian thinhunnak sik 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 antichrist cun hneksak caan a si. A nawl ngaimi le ngai lomi ṭhen caan a si. Tu le mi hi kan a thei cuahmah cang lai. Tu le mi hi kan lang cuahmah cang lai. Pathian vel innka a khar cuahmah cang lai. Kan ngeihmi a takmi a si maw? Kan chungah ummi hi a ṭhawngmi a si maw timi in hneksaknak caan kan hmailei ah a ra cuahmah dingmi mi kha a si. Cucaah cu mi tampi tuzaan a zohmi zong nih a rak zoh te laimi zong nih ka chim khawhmi cu zei a si ti si ahcun aw minung tampi nih hi pa hi a piang sual tiah kan rak ti. Hi pa hi um, a bia kan rak zum lo. Hi pa hi chimmi zei ah kan rak rel lo. Hi pa hi kan rak do. Hi pa hi kan rak ṭhuat. Hi pa hi ti kan rak timi hi eh tiah aa ngaichihmi nan tampi te lai. Aa ngaichihmi caan nih nan lung a fim i nan lung a fim i nan innchungkhar a phak i nan nunnak ah a phak tikah timhtuahnak caan um ti loin a caan kha Jesuh nih innka a khar cang hnu ahcun Jesuh nih timhtuahnak caan a phih cang ahcun kha tikah atu ka chim cuahmahmi hmailei zongah ka chim cuahmah rih lai dingmi keimah a ka theimi hi bia a theimi tampi nih hin aw ya mi a bia kan rak ngeih ko lo ziah mi kan rak tuah ko lo tiah a timi bia tampi an si te lai. Zei bantuk dah si lai ti si ahcun Jesuh nih tahchunhnak a lakmi marum pa le Lazaruh masifak pa. Marum pa cu vawlei ah a nun lio ah khan a ngeihmi chawva a bochan in a nungmi a si. A ngeihmi chawva hngatchan in a nungmi a si. Minung biachimmi zei ah a rel lo, cawnpiaknak zei ah a rel lo, Pathian bia zei ah a rel lo, Pathian i tuah a timi zei ah a rel lo. Pathian hi ti nung u tiah a theih ko nain zei ah a rel lo. A chawva, a position, a title a ngeihmi, a sining kha mi nih an upatmi, mi nih an duhnak kha hngatchan in a nungmi a si i van a phak ahcun, a thih hnu ahcun a siaherh bikmi cu aw ka nau le kha, ka unau hna kha Phungbia cawnpiaktu hna nih profet hna nih an chimhmi kha rak ngai hna seh. Zei ah zei rel lo rak um hna hlah seh. An chimmi kha biatak a si kha. Amah a kalnak hmun ah ka unau hna kha rak ra hna hlah seh tiah cu lungput ngei in Lazaruh kha Pathian sinah nawl in va kan thlahpiak law thawhter ṭhan law a bia an ngaih deuh lai. A thi a tho ṭhanmi pa bia cu an thinlung a nem deuh lai i an ngeih deuh lai timi bantuk cawnpiaknak hi kan hmaika mi tampi Laimi zong nih aw zeicah a bia kan rak ngeih lo, zeicah a aumi kha kan rak kan, kan thinlung hi a hah tiah aa ngaichihmi tampi Lai miphun ah hin an um te lai ti tuzan ah hin ka chim ngammi cu si. Zeicah Noah chan bantuk a si lai a ti caah hin vawlei nuamhnak, vawlei power thutdan minthannak ah mi tampi an ruahnak, an thinlung an bungh lai timi hi zakhat ah zakhat theih khawh si. Noah chan ahcun Noah le a chungkhar lawng lawng cungah an lut. Kha vialte, minung vialte kha min thangthang, marumrum, mui dawhdawh, Vawlei thil ah an i nuam. Vawlei nuamhnak ah an khat i Pathian bia zei ah an rel lo caah mi tampi an nunnak a liam. Sodom le Gomorrah zong kha zei si? Jesuh nih hi bantuk in caan donghnak ahcun a si te lai tiah a ti. Sualnak a khat lai. Taksa duhnak a khat lai. Lot a nupi kha philh te hlah u a ti. Zeicah Lot a nupi nu cu vawlei chawva, vawlei rian, minung nuamhnak, sunparnak vawlei i minthannak kha a tlaihchan tukmi a si caah Lot nupi nih a tlaihchan bantukin a nunnak a him lo bantukin in time ah caan donghnak ah atu bantuk i Pathian minung hna vawlei a tlaihchanmi puai a duh tukmi nuamhnak a duh tukmi taksa nuamhnak a duh tukmi Pathian bia a tlaihchan lomi paoh cu Lot nupi bantukin an nunnak a rawkmi hremnak chung a lutmi, a luat lomi, a him lomi, Pathian nih a khamh lomi, Bawipa nih tuah u a ti i a tuah lomi, amah a zumhnak, amah duhnak lawng ai rinhmi paoh cu hremnak chungah, hmailei harsatnak chungah tampi an lut lai. Cucaah tuzan hi Hi bia ka chimmi a ngaimi, a theimi nan thinlung hahter ti hlah. Nangmah tein Pathian kawl ve. Atu keimah ka chimmi na zumh khawh lo hmanh ah hin nangmah tein kawl ve hmanh. Caan ngei lio ah hin. Atu 20 30 hlan ah hin Ni 40 hna kal ve hmanh. Bible hna rel ve hmanh. Pathian he hawikomhnak caan ser ve hmanh. Thlacam ve. Bawipa zeidah ka tuah lai tiah kawl ve. Zeidang vialte kaltak in ka theihmi vialte vawlei a cangmi zeidah a takmi si timi kawl ve hmanh. Bawipa nih an cawnpiak ko lai. Hneksak timi cu mah cu si. Caan na ngeih lio ah na hneksak lo ahcun, biatak na theih khawh lo ahcun, caan um ti lo hnu cun na nunnak a him ti lai lo. Rawhnak fahnak chungah na um ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun ngaknu fim panga bantukin kan mei-inn zinan timh cia tein kan rawn caan a si. Hallelujah! Jesuh Khrih a ra lio. Jesuh Khrih ratnak aa nai tuk cang. Kanmah generation ah Jesuh kan hmuh lai. Hallelujah! Kanmah generation ah Jesuh Khrih a ra lai. Cucaah cun pakhat le pakhat hi zumtu unau kan hmuh tik zongah hin bia kan ruah tik zongah hin atu lio cu rimai kan i pek caan kan si. Jesuh a ra lai, Jesuh a ra lio. Jesuh a ra deng cang si maw? Maranatha si maw? Maranatha. Jesuh a ra lai. Jesuh a ra lio, Jesuh a ra deng cang hi tiah pakhat le pakhat hi bia kan ruah tikah kan i chawnh tikah rimai kan i pek i na dam maw tiah kan kut kan i tlaih bantukin en ṭha minung nih hin Jesuh a ra cang lai hih tiah kut kan i tlaih pah in bia kan i ruah pah in rimai kan i pek caan kha a si. Khakha timhtuahnak an kan petu, ralrinnak an kan petu bia kha a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan ka chimmi Bawipa nih fiannak an pe ko hna seh. Tuzan World Cup kong social media ah tampi an phozarmi kong ka chimmi a ngai kho lomi hna um ahcun a hramthok lei kong ah ka van chimmi ngaih khawh ṭhan a zuam te u. I a bik in June le July hrawng zong thil tampi a can khawh caah hin thlacam hna usih. Mi zeihmanh nih rawhralnak hi kan duhmi a si lo. Mi zeihmanh nih thihlohnak hi kan duhmi a si lo. Thil tampi a cang kho, thil tampi kan hrawh, a rawh khawh caah hin kan himnak ding caah mi tampi zong an himnak ding caah hin kannih cu kan chungkhar ca zongah siseh, kan Khrihfabu ca zongah siseh, kan ram kan miphun ca zongah thla a cam dingmi vawlei pumpi ca zongah thla a cam dingmi kan si. Pathian pennak Thiang Thlarau rianṭuannak a karhnak ding caah thla a cam dingmi kan si ti kha tuzaan zongah van chim ka duhmi a si. Bawipa nih a ka cawnpiak bantukin 2025 September thla in cun vawlei harsatnak nau ngan fah bantukin an hrum an ai cuahmah cang lai ah hin tuzaan ah kan hmailei hi a ding deuhmi si ti loin a fak chinchinmi kan ton dingmi thil a si caah nangmah zong keimah zong zei kan tuah paoh ah ralring hna usih. Khual kan tlawn zongah ralring tein tlawng usih. Mibu an i tamnak zongah hin a tal tuk lo hi a ṭha. Leng chuah tuk te hna hi ṭih a nung tuk cang. Mi tampi an tuahmi puai kal zong hi ṭih a nung cuahmah cang. Cucaah kan kan chan hi a dam leimi si loin a rawk cuahmah dingmi chan kan phanh caah hin kan chungkhar tein kan fale dihlak nih Jesuh kan cohlan i kan zumh i Thiang Thlarau kan co i Khrih chungah kan himnak ding caah kan chungkhar tein rian ṭuan caan a si. Amen. End time cu nangmah kha pastor na si hau. Nangmah kha evangelist bantuk na si hau. Nangmah kha leader na si hau. Pathian bia a rummi na si hau. Na fale na chungkhar ah Pathian bia a rummi thlacamnak in rawl ulhnak in thlarau thil a thei khomi si kha Bawipa nih an kan duh piakmi cu si. Midang a rinh pastor te van rin evangelist te hna van rinh midang bochan rinh in thlacam piaknak lawng te le midang lawng te a rin kha in tham a ngah ti lai lo. Thlarau chia rianṭuannak a fak cuahmah lai kan chim. Thlarau chia rianṭuannak a cak cuahmah lai. Thlarau chia rianṭuannak Bawipa nih nih cincik in in fallen angel pawl zong te si an thlah cuahmah cang hna lai. Caan donghnak ahcun full in rian an ṭuan lai caah hin kan chungkhar ah hin Khrihfabu a rimh ti loin kanmah hi thlarau ral a do khomi, Jesuh a min in thlarau chia hna a ṭhawl khomi, kan fale Pathian bia a cawnpiak khomi, thla a campiak khomi, thluachuah a pe khomi Noah chungkhar bantuk in muisam in Jesuh chungah a ra lai dingmi thil ah him tein kan luh dihnak ding caah timhtuah caan a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Pathian nih caan an kan zaangfah ahcun Noah bantukin timhtuahnak kan ngeih khawhnak ding cu a zei si? Atu bantuk tlang hi ka au lengmang dingmi, ka chim lengmang dingmi, Bawipa nih ka chim ciami zong a ka nawhter ṭhan dingmi, biathar zong a ka chimter ṭhan dingmi thil kha Bawipa nih a ka fial caah ca na ngeih ahcun lai ka thlahmi hi ca ka ṭialmi hi rel khawh a zuam, ngeih khawh a zuam, nai manh caan ah bih khawh a zuam lengmang lo tampi thlarau ram ah fimnak, timhtuahnak, himnak luatnak thluachuah tampi an pek ko lai timi zong kha donghnak ah van chim ka duhmi cu si. Bawipa nih sunparnak co seh, kha vial kha tuzaan kan chim khawhmi siseh law thaizan ah Bawipa nih kan zaangfah ahcun kan ram kan miphun raltuknak kong kan van au ṭhan te lai. Raltuknak hi daihnak sernak hi Bawipa nih an kan duhpiakmi a si. Hitin kan kal ahcun kan ton ding thil a tam tuk. Thaizan zong zong cucu ralrin peknak in mi tampi Lai miphun nih Pathian fale nih a thar in kan lung a fim khawhnak ding ca thaizan zong Bawipa nih kan zaangfah ahcun ram le miphun ral kan tuknak kong ah hin pastor hna, Khrihfabu hna, hruaitu hna kong he pehtlai in thaizan lei zong live thlah khawh ṭhan kai zuam te lai ti kha tuzan ah van chim ka duhmi cu si. Tuzan ah ka zohmi Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Tuzan ah ka zohmi nan innchungkhar ah Thiang Thlarau rian ṭuan chin ko seh. Atu June thla 2026 chungah Pathian nih an kilveng ko hna seh. Pathian daihnak, lawmhnak, hnangamnak nan chungkhar ah um ko seh. Tuzan i a ka zohmi vialte hi Jesuh Khrih pennak chungah a lut khomi nan chungkhar in Noah le a chungkhar bantukin nan family dihlak in a ra lai dingmi thil chungah nan luat khawhnak ding caah Thiang Thlarau nih nan nunnak rian ṭuan ko seh. Nan innchungkhar ah Bawipa sunparnak Pathian pennak langchin ko seh timi kha tuzan ah nan sinah thluachuah pek kan duhmi hna cu si. Um, nan zate in mangṭha hna u. Chun a simi nan zate in, in chun ṭha hna u. Thaizan lei ah Bawipa nih caan kan zaangfah ahcun kan tong ṭhan te hna lai. A ka zohtu nan cungah lawmhnak tampi kan ngei.